Aya tekire ensemo nigo tugochaka kurwa ase ensemo y'ekinyorekemo kia Monchiri ensemo ya Kanunda Bumatara sub location ya Irande bunge ya Kitutu chache South aso mutakano oyo Masirita Lydia Nyakundi abereka wesokia ase enchera ya bene na kurwa okoboria gwokonyora obwene aso omogaka oyo nyarete koba kagosiria obogima bwaye kubwatikana kiring'ani nigo omogaka oyo yatogete karutire gesimaime kureng'ana na Lydia Nyakundi nigo bona goteba nigo egati yamate kurwa ase efamily y'omogaka oye babeire bakomosere kurwa ase enkeyo kuru omogaka oyo akanyarete koba kagosiria obogima bwaye korende koreng'ana na Lydia nigo agoteba nigo bamenyete ase enchera engiya mono omogaka oyo goika ase ogokwa kwaye egento bono asabire eamate eywo komoa chingaki chinyororo kero obotuki bogasaine kwenekiwa komanya niki kierete ogosira kwa omogaka oye ase eng'encho koreng'ana nere nigo oroboti roru rwakorete kurwa ase ekiombekeri giakorete okomobara omogaka oyo nigo kegoteba nigo omogaka oyo aitetwe konya tararutwa ase egesimo ekio nigo bono omochief bwa sub location bwa chinsemo echio oyo omanyekaine buna Charles Nyaoso anyarire koba gakobaenekeria abamenyi ba chinsemo echio koba abatwarero chingaki agasaine korigia okobwaterana negati abarai bande gochia konyora ng'a omotakano oyo nkonyora aro obwene bwaye Murikito Edwin Mokaya niga akora etaro ya bene ikasi amate eyo otwaregane oroboti ora senchira yoboikirano Omusubati oyo maserie Lydia Nyakundi kurwa ase ekenyoro kia Monchiri ensemo ya Kanunda Bumatara Iranda sub location ase bunge ya Kitutu chache South nigo asabire konyora obwene igoro yogosira kwa omogaka oyo Abel Nyakundi uyu omobere oye otogete gesimaime chitariki 10 omotienyi oyo abanyakenyoro nigo baichanirete egekoro ekio ase nonya nabo batebete buna nyagosira konyora oburire amatuka 3 korwa maega koreng'ana na Lydia nigo aigwanaine na omogaka oye korenda abantu bamwabo mbamutagete bakaba bakomokorera ebitina byokomoseri ase engaki eyemo momura omwabo nyagosira niga amoitete goika agakorera nyagitari ekabetereria akarwa nkabu oye korende goika ogokwa kwa omogaka oye nigo baigwanaine omogaka one nabo twarenge bia tukanyora abana 3 tukamenya life engiya lakini nkanyarikana efamily yabo njantagete ase omochi ikangorire ebitina nabo bare gocha bang'ita abasike bacha bang'ita momura omwabo nang'itete chiraundi satatete kong'enta lakini Nyasaye agankonya akang'aka orwaire agaiga ngachaka goiteka amanyinga akang'aka engundi akanduta nse momura oyo akaminyoka nare okoro gwetete akaminyoka agasoa kong'ita bono oyo ominto kera agokura akaminyoka akamwaka orwa akamominyokia agachaka akamominyokia gochirogora akamotwekeria bakairana bono bakang'eka kong'ita oyo omokaye oyo na omwana oegetete na bachone nabo bang'itete abanto basongererete aro chinsemo babwatete iga aro mbaigete ang'e nabo naitete igo bono omoiso agatiga mokaye na omwana oye bakong'ita akagenda nyomba gosenge nachita koyo omote akareta ririatete kong'aka akareta omotori agokora iga ng'ake iga mokaye akabwata omotori akabwata akamotuoma bakagunere gochigari igo bono kangana bang'agete omotori ankore koreng'ana na Lydia nigo aichanirete ogosira kwa omogaka oyo ase aikeranete ekero omobere oyo orenge komanwa egatogekana buna nyagosira nigo aitetwe na korutwa ase egesima kagenda mocha kwa mocha mambi yae ngatoka connect n'omugambi ngatoka ari omomurunda agakora postmortem bakanyora agaitire omusika omonyagitari agaturangeri bune family bonse paka basika omwana barenge muri omwabo chikaze nje no charenge bakatweresa ng'a omomuro oyo tariga airutete niga ng'entire kurumagega agaturi korongocheri nande bonekere twabara gochime twanyora match tayo none drop amachi ari ngororo na masini ni sana ari aminete ng'ana ari anywete igo bono minsi gakorete kigeitire na maruga iga niga cionogete ntomaite bono kumushonera koro kunki kiagerete boigo nigo aichanera egekoro ase aikabwoyerero mambia ekero obotuki bogenderete asanyora bintu bia nyomba bionsi mbiyo ya igoire omogambi nero otebeti gwafunga enyomba bene kifunguo oigoire enyomba onyorire kende nkeyo nyomba ebinto bire nyomba nebirogo bioka TV teyo TV nere ororo yarenga ororo nene none kera ire tumoche no yarenga kire into no kenga bakachi mattress kere nkeyo TV teyo gwari igoro petri nchiyo ufanchiyo ebitanda ebionchoranire mattress konyarira ng'anyete ko ntwagorire china na iga cha inchista nchiyo cha blue nchiyo erumu ya mattress teyo erumu ya rote yo ekabati ebinto byane mbire byarenga ororo biro bino bire lioka paka none kero omwana muna bacheri moisonde mbacha nomoke bakarara kabere ekirege ndongi arengo ekabati mekende nkeyo
bono omutakanu oyo nigo asabirwo bwene kororekana eria amanye kigitete omugakoye erio amanye kumuhenia bono gakinje gontagete mundu anirire manye na kimugaka onaitire ne bintu byae byarenge nyumba bibito byarenge nyumba byonsi birane ayuko yonse nyita okorekana tindo chino mubere no rusuko macherikere gento getaraikirana omokonyi bomugambi bwenseme yiranda nigo aenekia buna rioma na riarabeire asenkeyo kurende bagigamba na baiwanana boigo nigo aenekia buna bintu bya nyomba mbirusiria asenkeyo asebona bo rionde wensi orusetie bintu ebyo abiranie chapokuwa bagagate kabera bagatwara kaumana gakemna kumana kire family ga na ende ndora ngango chapara bakwana baiwanana unabone kia sorti altekoba baite bakwana boke station bakaiwanana issue ya lero nanyole bintu twasiga nyomba bibe kiroro mbio byonsi na kuminga kibinta biko nyomba ndwana nakatisa kurumenga singa nkarusiri ororo twasiumunge bintu ebyanda abantu atakarusi bachikorara ne mattress echi mbache babirani igolende nataka onde bwensurite bintu ebina no muntu wakole bintu ebyano sise kenyoroma please konye family ebirani ebintu ebi ngoripoteria Kisi Television kurwase ekenyero kia Munchiri kigotoka sensemo ya Kanunda Bumatara Iranda sublocation kurwase bunge ya Kituro Chache South Ime County ya Kisi Retariane Edwin Mukaya.